Skoppa og Skritla út kvipin og kvapin. Búðarstelpan. Komið í sæl, kæru vinir. Halló, allsumul. Í dag með okkur vinkun okkar hún Lovisa. Lovisa, segð okkur hvað þú ert gömul. Þriggja ára prinsessa. Og viltu kannski segja okkur líka hvað þið langar til að verða þegar þú verður stór? Langar þið? Búðarkona. Búðarkona, einmitt. Það líst mér vel á. Eigum við ekki bara að drífa okkur í alvöru búð og æfa okkur? Já, komum. Nú Lovisa komin í alvöru búð. Það aldeilis margt sem þarf að læra ef maður ætlar að verða alvöru kaupmaður. Eða búðarkona, eins og Lovisa kallar það. Gjörðu þið svo vel. Velkomna. Vá, komum. Það þarf til dæmis að raða vörunum vel í hillurnar. Allar eiga þær sinn sérstaka stað. Bananarnir þurfa að sjást vel, þeir eru svo hollir. Mjólkina þarf að geyma í kæli, svo hún verði ekki súr. Ertu núna búin að setja mjólkina inn í kæl? Já. Þetta grænmeti í pokum. Og þetta svo laukur. Nú Lovisa komin í kjötborðið. Þar ýmislegt sem þarf að vigta og mæla. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Já, ég ætla að fá 300 grömm af kjötfarsi. Já, manstu hvað það er? Bakkinn, skam, gjörðu svo vel. Svo bara mokar með skóflunni. Góðan daginn. Já, ég skal sko hjálpa þér. Svo geymum við skófluna. Svona, Já. Þetta ekki bara alveg ágætt? Þetta alveg frábært. Já, en já. Og svo hérna. Kjötfarsi þarf svo að setja í plast, svo að detti ekki úr bakkanum. Þú ert alveg ótrúlega dugleg. Ég nú bara að hugsa að fá þig í vinn. Skopla. Svona, og svo skal ég lifta. Mýri. Það held ég. Rábætt, sagði Lovisa. Góða daginn. Ég ætla að kaupa fisk. Já. Ísifisk, takk. Ísifisk, sjálfsagt. Skritla, hvað þarftu mikinn fisk? Eitt flag, takk. Eitt flag, Lovisa. Þá finnum við eitthvað fallegt flag. Handa Skritlu. Já, þetta er mjög fallegt. Glæsilegt. Og þá að setja taka hanskana og setja hann á viktina. Svo ítum við. Svo ítum við á penna. Og hvað gerum við svo aftur? Og
Já! Duglegt! Kærlega. Takk fyrir. Og verði þér að góðu. Takk. Við búðarkassan þarf að stimpla inn allar vörurnar sem fólki kaupir. Þær kosta nefnilega marga peninga. En nú Lovisa útskrifuð búðarkona og hún ætlar að opna sína eigin búð. Það fyrsta sem hann dettur í hug að selja popp í búðinni. Þess vegna kennir Skritla henni að poppa popp. Það alveg ótrúlegt. Brann smá ís. Ops. Eitt tveir vak. Svona. Svo poppi sett í poka. Nokkrir poppokar í búðinni, það ekki? Ég set öll á mínu þennan poka. Getur sett eitt svona kex hérna? Og líka svo lítið af kexi, ef einhvern langar að kaupa það. Eitt. Já. Einmitt nokka þér. Svona. Eitt tveir. Sjálf, hvað erum við núna komna með marga kexpoka? Þrjá. Svona, það held ég þetta sjári fínt hjá okkur svona. Jó, og svo ætla ég hjálpa þér að skrifa B. Bittu nú við. Það er svona. Tvær svona kúlur. Það er svona bollur. Búb. B. B og svona. Já. Það er svo vel. Geturðu opnað fyrir mig húsið? Búðina? Og Lovisa, geturðu hjálpað mér að festa hérna? Búð. Ert þú með það? Já, Skritla. Ég með allt tilbúði fyrir búðina. Já. Og þá köllum við Opin búð klukkan þrjú. Aftur, ég sé engan. Opin búð klukkan þrjú. Opin búð klukkan þrjú. Hei, þarna kemur einhver. Hæ, hér sem ég er. Góð daginn. Kæra vinkona Júlía, ætlarðu að fá svona popp og kex? Og kex. Hvað kostar þetta mikið? Tvo peninga. Nú hún þarf stifla inn? Já. Flott. 68. Svona, já. Heyrðu, hvað er sparibaukurinn? Jó, hann á er sparibaukinn. Hann er hérna inni. Inni í búðinni. Aha. Svona, þá setjum við inn í hérna. Gjörðu svo vel, búðarkona. Jöp. Takk. Svona, og... Það gerðu svo vel. Þú mátt alveg borða líka með okkur. Þú líka þá? Hérna. Gjörðu svo vel. Hér við komum þetta fyrir. Sýttu hjá okkur. Og líka kex. Já, býttu, við gleyma kexið því það þarf kannski einhver að kaupa smá hjá okkur. Jæja, hér gerum við fleiri viðskiptavini. Já. Já.
þessari búð? Kex og papp. Já, má ég ekki sjá. Hér ætlar hún vilja að kaupa papp. Já, sem er 40. 40, já. Viltu borginni? Já, svona það pening. Verður setja hérna í baukinn. Já. Svo við, Júlía, getur þú hann til að baukinn? Já. Og hver ætlar að taka þinn? Já, ops. Einn í einu. Einn í einu. Já. Æjá, Lilja. Gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel. Mm. Og Óma hann ætlar líka að kaupa. Áttu meira popp. Já. Óma ætlar að kaupa popp. Í augnablik. Kostar það svona mikið? Já, 6548. Já. Æsilegt. Það fær hann popp. En hvað poppið hans? Það, ekki sem við. Ef að opna popp og popp. Gott. Opin klukkan þrjó. Starfsmaður í kjötborði. Það vantar meira kjötfars og fisk og karteflur. Bless. Nóm, nóm, nóm. Ómar, á ég að opna þinn poka? Varst þú bara ekki búin að fá neitt popp? Á ég að segja lindamál? Þú poppar allt poppið á skrikli. Já. Gerðu svo vel. Jæja, þetta gekk aldeilis vel hjá henni Lovísu. Já, svo sannarlega. Og hún verður að passa vel upp á peningana sína í sparibauknum. Svo hún geti nú kannski einhver tíma eignast alvöru búð. Já, en Skoppa og Skritla þakka kærlega fyrir sig og krakkar. Verið duglega að láta draum ykkar rætast. Bless, bless! Bless, bless! Í næsta þætti taka Skoppa og Skritla sér far með ruslabílnum. Ekki missa því.